si Abang. Belum cuci. Gua bilangin lu jangan suka kelayaban depan situ. Pantes lu kan wadon lu. Pakai ngaca-ngaca di tempat kayak gitu. Cari ngaca yang rada bagusan. Muka kayak gitu masih dikacain aja. Baju jangan yang hijau, yang kuning lu pakai. Abang, kemarin gue pakai baju kuning, lu mau tau kagak? Gue pergi ke puskesmas pakai baju kuning, disiram orang gue, Bang. Lu sekarang manggil gua abang. Gila, ada orang ntar mau datang lu manggil gua abang. Tadi lu manggil gua papa. Papa juga, lu kan tadi jalannya kagak bener, gue papa-papa. Ya karena mau udah abang aja, jalannya udah bener. Emang gua pincang. Udah jangan ngomel-ngomel mulu, orang kalau ngomel-ngomel mulu ntar darah tinggi, cepet mati lu, Bang. Lu jangan ngomongin mati. Gua mah kalau mati jangan dikubur di pinggir, gua mau di tengah. Emang apa? Kalau di pinggir gua iseng sendirian. Lagi juga nih kalau gua terbalikannya lu. Gua kalau mati pengennya di pinggir. Emang? Tuh kalau ada apa-apa gua kaburnya gampang. Lu mbak siapa itu? Pakai gandeng-gandengan sama orang. Kan? Siapa lu? Ngaku lu. Kenapa lu? Sirik lu? Lu cemburu? Siapa itu? Pakai jenggotnya panjang-panjang gitu. Emang gua kurang panjang? Ya, lu panjang juga putih, jenggotnya bukan hitam. Ini begigi PA lo kalang ngadang. Siapa tuh? Kenalin dong, Bang. Ini gacoan baru gua. Ya Allah, ambil kemeja kena sepuan. Kena sepuan. Kalau kena sepuan direndam di dalam bak. Dalam bak. Ini kan namanya Bang Reza Rahadian, yang mukanya mirip sama gua cablak. Bang, lu mirip Reza dari mana? Lu mirip Reza kalau keserempet kereta mukanya. Bang, sehat Bang? Sehat, assalamualaikum. Assalamualaikum Bang Reza. Panggil abang ya. Hah? Abang apa AA? Lu ngomongnya jangan imut-imut dah. Ngapa emangnya? Selamat siang. Selamat siang. Kalau gua pantes sama dia nih. Ya udah lu yang ngomong, gua ngalah. Gua tadi soalnya di pengkolan udah ngobrol. Sama dia? Pantes aja lu rumahnya pada berdarah gitu bibir lu. Bang Reza. Iya. Apa kabar? Gitu dulu dong, Bang. Kagak, gua mah kalau ngeliat aktor, artis, gua menggeged aja gua mah. Menggeged? Bawaannya gua gemeter. Gemeteran. Gemeter, iya. Kebetulan tetangga sama gua kan. Lah emangnya? Ya kan di Cinere, Bang. Cinere? Iya. Lah Lu? tetangga banget sama saya, Bang. Lu di Meruyung? Lah gua di sono di Liliang Jasinga. Bang Reza, ini kan saya tahu banget ini emang rumah udah saya rapihin kemarin ini. Biar wangi-wangian ada. Jadi saya tahu Bang Reza nunclok kemari, datang kemari dalam rangka ini kan dia mau main film judulnya Benyamin Biang Kerok. Biang Kerok ini. Waduh, kita ngobrol-ngobrol dikit boleh ini ya? Boleh dong. Boleh. Bang, sebelumnya ini Abang udah pernah nonton belum ini film Benyamin Biang Kerok, Bang? Sempat nonton film Benyamin Biang Kerok sebelum proses syutingnya dimulai. Jadi waktu lagi reading filmnya almarhum Babe yang Biang Kerok itu dijadiin salah satu referensi untuk bagaimana pendekatan karakternya di karakter Pengki yang saya perankan di film Benyamin Biang Kerok gitu. Kenapa lu Bang ketawa? Kalau di kampung gua kan Pengki lu tau sendiri. Kan muka lu kayak pengku, buat Pengki lu muka lu kayak ngeduk sampah muka lu. Beda kan? Lu kalau yang bagus-bagus gua mulu Bang, kenapa sih? Pengki itu buat Iya, buat ngeduk sampah. Itu kamu. Nih, berarti Abang sudah kalau saya sih ngeliat cuplikannya nih dari cara ngomongnya dari kemarin, cara ngomong, dari ketawanya, dari gayanya. Itu berapa bulan, berapa hari Bang mempelajari karakter Babe gitu? Pertama, film Benyamin ini kan bukan film biopik ya. Kalau biopik kita akan menuturkan bagaimana Babe di keseharian juga di luar berperan dalam film-filmnya. Jadi ini lebih ke sebuah film yang terinspirasi dari Babe sebagai Benyamin sendiri. Kemudian juga dari film yang Babe perankan gitu, ada Benyamin Biang Kerok dan lain-lainnya gitu. Nah, prosesnya sendiri readingnya untuk pendalaman karakternya tuh hampir 1 bulan. Termasuk sebentar loh Bang, 1 bulan. Babe itu paling susah ditiru-tiru gayanya. Ada yang diri-niru no? Siapa? No, ada yang orang kesampean dibanding niru. Tapi dari tingkat kesulitan itu tersendiri tuh Bang Reza, paling sulit tuh bagian karakter yang mana sih di Babe itu? Sebenarnya pada prinsipnya kan kalau dalam seni pemeranan tidak ada tiru meniru ya. Jadi saya percaya bahwa seorang Benyamin Sueb sudah punya pakemnya sendiri, dalam memerankan atau memberikan bentuk kreativitasnya dalam sebuah peran. Saya pun punya cara saya sendiri gitu. Nah, tapi karena ini filmnya bicara tentang Benyamin Biang Kerok, jadi biar bagaimanapun saya meyakini bahwa nggak bisa, harus tetap Karakter Babe itu harus tetap ada yang bisa dipetik gitu. Jadi misalnya ketawanya, kemudian Tengil-tengilnya. Tengil-tengilnya, kemudian ekspresi wajahnya. Sama, Bang, ini bini saya juga karakter dia nih ada yang buat nyolong nih di Dari sono. Siapa, Bang? Loh, ono yang di daerah sono di pinggir jalan. Siapa? Itu, "Bang, mampir, Bang, Bang, mampir, Bang." Itu. Itu setan tepok, Bang. Waduh, ini saya sendiri sebagai warga orang Betawi ini bangga banget kalau Bang Reza Bang Reza. ya bisa bermain film seorang aktor, budayawan, wah, udah segalanya dah Babe Benyamin Sueb, ya kan. Ini di situ ada siapa aja, Bang, yang nonton di film itu, Bang? Ya, ada Bang Rano Karno. Iya. Ya, sebagai Babe, ayah saya ceritanya di film ini. Kemudian ada juga Tante Meriam Bellina sebagai Nyak Mami. Nyak Mami. Ada Pak Omas. Oh, Ada Pak Omas, terus ada dua stand up comedian, ada Aci Resti dan Aziz Doa Ibu namanya, namanya unik ya, Aziz Doa Ibu. Terus ada Kayak makanan itu ya, kayak warteg. Terus ada Lydia Kandau. Iya. Ada Lydia Kandau juga bermain dalam film ini. Terus dan masih banyak yang lain tentunya. Ada yang kurang tuh, Bang. Siapa, Bang? Delia tuh ada. Oh, Delia, Delia, bener. Delia. Satu lagi kurang. Siapa? Kudunya ada pemeran pendamping abang itu. Kudunya gua. Itu ngerusak suasana, Bang, kalau lo ada di TV ngerusak suasana. Film, itu lighting film. Semuanya mantul karena gigi lo. Eh, bunyang emang gigi gua internet apa? Barangan aja. Ya, ini kan kita merasa bangga, Ing. Apalagi kan babe ini babenya kita di sini ya, Bang. Satu gitu, kedua berarti cita-cita babe masih ada yang nerusin. Itu yang penting, Itu mah. yang paling penting Iya, sebenarnya. siapa yang nerusin budaya kita kalau bukannya kita sendiri? Benar. Nah, Bang, kalau boleh tahu nih aslinya Bang Reza dari mana sih, Bang? Oh, masa suku? Darah aslinya. Ya, Darah aslinya. Saya ada Jawa Timurnya. Jawa Timur. Ada Irannya. Waduh. Terus ibu saya ada Timor Timur. Timur Timur. Wah. Timur. Ha-ha. Iya. Kebetulan ini bini saya Belgia, Bang. Belgia. Kelihatan kok. Di Iya, luar. Emak gembel bapak gila. Bang Reza, kalau mau tahu, suami saya Spanyol loh. Artinya? Emak sepak bapak konyol. Ini beneran nggak sih soal Ya beneran, Bang. Abang jangan Abang, Coy, coy. Eh, abang boleh wawancara tempat lain-lain sehingga senyum-senyum. Sini mah abang kudu ketawa. Orang ketawa kudu sehat. Eh, Bang Reza tuh tanya, ini lu beneran kagak sih suami istri? Bang, ini bini saya boleh perebut, Bang. Apa cowok? Sama soang. Ya, maklum ini bini hadiah panjat pinang, Bang. Eh, kalau panjat pinang hadiahnya kayak gua tuh panjat pinang mendoy, Bang. Eh, di mana-mana kalau orang bintang tamu wawancara serius, diam. Di sini mah kudu ketawa, Bang, ketawa sehat, Abang. Eh, tapi kesan-kesannya Bang Reza nih datang ke Benz Radio ini kan radio Babe ya. Iya. Kesan-kesannya gimana pas ketemu kita? Kemarin kan kita Dulu- wawancara via telepon. Via telepon dulu tuh sebenarnya pernah tapi saya dengar penyiarnya sudah almarhum. Bang Jum. Empok Siapa? Ya, terus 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 terus. Ya, kita tuh Salah, salah. Pokoknya kocak banget juga. Iya. Nyablak banget. Saya Cablak lupa saya, siapa. cablak ini doang. Oh, cablak. banget. Ini cablak gua doang, yang lain kagak ada. Jadi waktu itu masih di Jagakarsa kan. Jagakarsa. Jagakarsa. Jadi ini pertama kalinya lagi datang Tati ke Benz Cuek. Radio. Siapa? Tati cuek. Masih ada. Masih ada, belum meninggal. Dia yang meninggal mah ada, Bang Jum kayak Bebe Benyamin. Mbak Heni kali. Mbak Heni keuangan, kalau dia mati ntar kita saling bayar apa gimana? Ya. Udah, pokoknya begini aja. Ini sebenarnya saya kemarin ditelepon juga sama Bang Hanung ini, Iya, saudara. saudaranya. Nah, saya jam 3 suruh datang ke kantornya kemarin. Casting ya. Oh, Casting. buat ini, buat filmnya yang baru ya? Iya, Pasti. Judulnya apa judulnya? Sultan Agung bukan sih, bukan. Bukan, ya? bukan, bukan. Satu lagi bukan. Oh, yang itu judulnya inian. Bukan, lu mau- Kuntilanak nyolong beras kayaknya. Bukan. Yang Kerok Beruntung. Nah, Itu amin. kayaknya tuh. Iya, bener, Bang, bener. Buat sequelnya berarti ya. Iya, emang Gantiin saya berarti. Iya. Yang soalnya. kedua emang harus lebih kocak, harus pakai Iya. topeng juga kan ininya Jadi aktornya. prostetiknya susah kalau dibikin yang seunik ini. Jadi kan nggak Orang-orang tuh ada. kalau pengen dibikin unik harus bikin karikatur kan. Iya. Kalau dia mukanya aja udah karikatur. Bang, abang udah makan belum? Udah. Hah? Jangan tawa. Jangan tawa, tawa pakai lu. Eh, Reza tuh kalau ketawa gitu manis ya, Bang, enak. Lihat, coba gue liat lu ketawa, Bang. Innalillahi. Bang, Bang. Iya. Abang pernah ketawa kayak gini sebelumnya? Waktu talk show gitu ngobrol-ngobrol. Iya, pernah juga kadang-kadang. Nah, ha-ha. kalau kadang-kadang belum berarti. Berarti belum. Belum. Jarang-jarang. Iya, abang kalau keluar di sini langsung mules pasti. Karena saking lucunya Jangan di kan sini, keluar Bang. ini udah mulai-mulai. Udah mulai. Jamban mana jamban? Jamban mana jamban? Jamban. Reza kayaknya ngeliat gua, Bang, jadi mules, Bang. Oh, kalau ngelihat kamu aku tersipu. Kenapa? Lu biasanya kalau demen yang bewok-bewok tuh. Sekarang demen Kayak demen. Oh, ini bewok kalau demenin? mukong. Enggak. Lu mah yang ngetop dikit dong. Nah, yang bewok-bewok no. Siapa, Bang? Monyet. Bang Reza, ini kan kalau bicara orang udah ketahuan nama judulnya Benyamin Biang, Biang Kerok. Di Benyaminnya dulu itu dia berpasangan dengan Empok Ida Royani. Nah, di sini Abang membawain lagu-lagunya Babeng ini. Cakep banget, cakep banget. Cakep Belum banget. jawab? Belum. Belum. Belum jawab. Ada pasangan saya di sini namanya Makasih kamu Delia udah kenalin Hussein. aku. Dia ada di sebelah saya. Itu ada dia ada di posternya itu bisa dilihat ya kan. Itu gua itu kayak 3 tahun gak makan gua, Bang. Ya terus Terus ada 8 lagu yang sudah direkam. Lagu-lagunya Babe juga, salah satunya ada nonton bioskop Nonton pastinya. Ada lagu Biang Kerok juga. Gitu. Jadi lagu-lagu ini akan masuk sebagai adegan juga di film ini menjadi sebuah segmen musikal. Wow, kayak film-film India kahe berarti ya, yang ada joget nari-nari Ada tari-tariannya, Joget, ada joget, ya. ada joget-jogetannya, Ya. ada musik-musiknya. Ya benar. Itu emang yang ngajarin nari siapa emang itu? Bang, Jarangnya ah. muka lu nyelatonin banget lu, kalau deket gua rojok biji mata lu, Bang, lu. Si Reza. Pelan-pelan ngomongnya. Bukan gua kalau ngeliat cowok ganteng, gua bagaimana hawa gua beda. Ngapa? Aduh lain gua. Inspirasi gua berubah. Jadi berubah. Iya. Ya Allah. Iya, saya emang kagak nyangka banget Bang Reza bisa katakan saja ya kalau ngomong Benyamin memerankan seorang Benyamin Bang Reza saya tahu batas. Bang Reza kan ganteng gitu kan. Jangan ngomong ganteng. Kenapa? Orang ganteng belum tentu sesukses Bang Reza. Orang jelek belum tentu tidak sukses seperti Bang Reza. Artinya gini, memerankan seorang tokoh. Karena saya tahu Bang Reza ini aktor. Ya kan? Kemarin filmnya rame banget tuh yang di Apa TV itu. judulnya? Yang Habibie Nurarit apa ya itu ya apa? Yang apa? Ainun Habibie, Habibie Ainun. Itu, ya, itu Bang, pas saya nonton di bioskop saya apa nangis-nangis, Bang. Itu karena lu terharu sama filmnya, Bang. Duit gue hilang ini. Ya itu Bang, saya mah kagak nyangka banget Bang jadi. Abang udah makan belum Bang? Belum apa Bang? Biar gue minta Bang, berapa susahnya. Aku jujur banget belum Bang, gitu belum Bang. Kasih kesempatan.